Siis kõigile veel korra. Ja täna me oleme siis seerias Reaalne elu ja see on juba väga-väga mitmes osa. Ma hetkel täpselt ei oska sulle öelda, mis see number on, aga järgmine kolmapäev sa tõenäoliselt kuuled seda numbrit. Ja läheneb või üle vist on? Okei. Aga nii nagu siis, kes seal näiteks videost täna vaatab, siis sa märkad seda, et pastor Pärit ei ole täna siin, et mina olen siis Ülo, et mina olen Elaväe kogudusest pärit, olen Elaväe koguduses juba olnud päris mitu aastat, ma ei tea, 8 või 9 aastat umbes. Ja tänu Jumalale selle paiga eest ja see on minu kodu, ma pean seda enda koguduseks, oma perekonnaks ja täpselt nii nagu Fredi jagas siin, et see kogudus on tema perekond ja mina pean seda samamoodi oma perekonnaks siin maa peal. Ja siis ma siia kogudusse, kui ma tulin, siis ma tegelikult peaaegu kohe hakkasin tegelema ka helitehnikuna teenima siin ja seda tegin päris mitu aastat ja siis mingi aja pärast hakkasin tõlkima, pastor Pärri palus tõlkida ja siis tänu Jumala, et Jumal aitas seda ja eks ma olen selles asjas kasvanud ja Jumala abiga saanud seda teha rohkem ja rohkem ja see on minu üks rõõm ja viis, kuidas ma siin teenida ka saan. Ja siis pastor Pärri on mulle palunud, et jagada midagi Jumala sõnast, midagi seda, mis Jumal on mulle südamesse pannud. Ja ma pean seda väga suureks auks ja eesõiguseks, et ma täna saan olla siin teie ees ja jagada teile. Ja ma tean seda, et Jumal armastab teid väga palju ja et ta tahab teile midagi head anda. Ja see on minu jaoks ainult rõõm olla siis Jumala poolt kasutatud, et saada midagi teile anda. Ja ma olen palunud selleks Jumala abi, et ta aitaks mul seda teha nii, et igaüks võiks täna midagi saada. Ja nii, et pane oma süda valmis ja oma ootus valmis. Nii, et ma usun, et sa võid täna midagi head saada. Amen. Niimoodi, et siis teema on reaalne elu. Ja selles teemas me oleme siis kokku puutunud nende teemadega, millega me siis oleme silmitsi oma elus peaaegu igapäevaselt. Erinevad raskused, erinevad asjad, erinevad probleemid, millega me seisame silmitsi. Ja siin ja see teema siis, millest mina hakkan täna rääkima, läheb natukene kokku sellega, mida pastor Pärri rääkis siin mõned nädalad tagasi. Ta oli pannud selle veel kuidagi, ta nimetas vahepeal, et ta räägib nagu 7 surnapatust, mis ta ei ole piiblis niimoodi kirjutatud, aga need kuskil mingis kirikus on kunagi tehtud mingi niisugune nimekiri öeldud, et see on nii. Aga seal on väga sellised piibelikud asjad, millest seal siis rääkida. Aga ma siis otseselt ei räägi siis sellest 7 surnapatust, aga ma räägin andestamatusest. Ja see andestamatus on siis nagu see halb pool sellest siis. Aga seda on tegelikult alati ka hea teada. Ja ma ei räägi siis Jumala sõnast ainult sellest andestamatusest, vaid ka voorusest. Niimoodi, et see voorus siis oleks andestus täpselt. Ja niimoodi, et läheme siis täna selle teema juurde. Ja ma arvan, et see on midagi sellist, millega me kõik oleme kokku puutunud. Et me oleme pidanud andeks andma, on vahest olnud selliseid asju, kus ei ole kellelegi andestanud. Et ma arvan, et kui sa siin maa peal oled elanud rohkem kui natukene, siis sa oled sellega kokku puutunud. Kõigepealt vaatame siis, mis asi on andestamatus. Et andestamatus on midagi sellist, et kui keegi on sulle midagi teinud, midagi halba, midagi sellist, mis sinule ei meeldi, siis sa otsustad, okei, ma ei anna talle andeks. Ja see andestamatus on midagi sellist, mis siis peab meeles paha, mis tal on tehtud. Ja ta tuletab seda halba meelde. Näiteks, kui lihtsalt kodus mõtleb selle inimese peale, siis tuleb see halb asi meelde, mida ta tegi. Või kui sellest inimesest räägitakse, tuleb see meelde. Ja tihti on ka niimoodi, et kui see inimene meelde tuleb, siis hakatakse mõtlema selle peale ja siis seda kuidagi uuesti jälle läbi elama. Ja siis andestamatus on ka see
see, et andestamatus siis räägib halba sellest halva tegijast. Ja siis andestamatus ta otsib alati kättemaksu ja nõuab hüvitust selle halva eest, mis tehti. Keegi tegi haiget, keegi jättis midagi tegemata, keegi ütles midagi ja siis tahetakse, et nüüd see inimene peab selle asja hüvitama. Ja ta on täiesti vastupidine armastusele. Ja andestamatusel on ka see omadus, et ta hoiab kinni minevikust. Sellepärast on ju nii, et kui sa millegi pärast otsustad kellegile mitte andeks anda, käia andestamatuses, siis see on mingi teo pärast, mis tehti kunagi minevikus. Ja mida see andestamatus teeb, siis ta on see, et ta hoiab kinni sellest minevikust. Ta osaliselt elab seal minevikus ja ta toob seda minevikku sellesse olevikku. Ja andestamatusel on ka siis see omadus, et see isik, siis, kes käib andestamatuses, ta näeb ise ennast ohvrina. Ja ta arvab seda, et tema on nüüd see, kellele on halba tehtud ja tema on nüüd see, kellele ollakse võlgu, tema on nüüd see, kellele tuleb midagi hüvitada. Ja me võime kõik siin vaadata ja kuulata sihukese toreda, hea näoga, et see ongi hea, kui me oleme head näeme välja, aga ma arvan, et me kõik, eks ju, kunagi oleme kokku puutunud sellega. Ma tean, et mina olen kindlasti puutunud kokku andestamatusega oma elus. Ja kui isik ei ole siis andeks andnud, siis ta tihti mõtleb sellele inimesele, kes talle haiget tegi. See inimene, kes talle haiget tegi, ta on võib-olla ammu ära unustanud või üldse ei mõtlegi tema peale, aga see, kes see siis oli siis see kannatanud pool, kes tunneb, et talle midagi halba tehtud, siis ta hoiab seda inimest oma meeles. Ta kannab teda kogu aeg nagu endaga kaasas ja mõtleb, et küll ta ikka kohtles mind halvasti ja et millist halba ta mulle ikka tegi ja et küll ta on ikka selline sihuke vastik inimene. Ja ma mõtlen seda, et ega see ei olegi sihuke, nagu need ei olegi nagu põhjendamatud asjad, nagu mida siis tunda või mitte tunda. Et see on täiesti, tihti on need kõik on nagu põhjendatud asjad. Et selle peale mõtled, jah, ongi nii, et maailm leiab, et see on täiesti okei. Aga meie nüüd vaatame, mille pärast, mida see andestamatus teeb siis, et mille pärast on siis halb. Ja vaatame siis Matteuse evangeeliumi 18. peatükki alates salmist 23. Matteuse evangeelium 18. peatükk ja salm 23. Ma natuke räägin ka tausta, millest siin räägib siis. Siin räägib siis ühest sulasest, ühest sellisest südametust sulasest. Ja Jeesus siis räägib siin ühe sellise tähendamissõna. Ja ma alustan siis salmist 23 ja loen kuni peatüki lõpuni. Seepärast on taevariik kuninga sarnane, kes tahtis oma sulastega arvet teha. Kui ta siis hakkas arvet tegema, toodi ta ette üks, kes võlgnes talle 10 000 talenti. See on selline päris suur summa. Ma ei oska sulle täpselt seda öelda, aga ma võin sulle öelda, et see on väga suur summa. Pärast võid vaadata järgi netist uurida, palju see talent sellele. 6000 päevapalk, jah. Okei. Niimoodi, et see oli väga-väga suur summa. Pärast võtta kalkulaator, löö kokku, arvata see eurodesse ümber, see on midagi väga suurt. Nii. Ja siis niimoodi, et see sulane võlgnes talle 10 000 talenti, et tal aga maksta ei olnud, käskis isal müüa tema ja ta naise ja lapsed ja kõik, mis tal oli, ning maksta.
Siis see sulane kummardas teda maha heites ja ütles, ole minuga pikameelne ja ma maksan sulle kõik. Ja isandal hakkas sulasest hale, ta laskis tal minna ning kustutas laenu. Aga kui see sulane oli välja läinud, leidis ta ühe kaassulase, kes võlgnes talle 100 denarit ja temast kinni haarates kägistas ta teda ja ütles, maksa, mis sa võlgned. Siis see kaassulane palus teda maha heites, ole minuga pikameelne ja ma maksan sulle, aga tema ei tahtnud, vaid läks ning laskis ta heita vangi, kuni ta oma võla ära maksab. Kui nüüd teised sulased nägid, mis sündis, olid nad väga nördinud ja tulid ning kaebasid oma isandale kõik, mis oli juhtunud. Siis kutsus isand tema enese juurde ja ütles talle, sa tige sulane, ma kustutasin kogu sinu võla, sest sa palusid mind. Eks siis sinagi oleksid pidanud halastama oma kaassulase peale, nõnda nagu mina sinu peale halastasin. Ja ta isand vihastas ning andis ta piinajate kätte, kuni ta maksab ära kõik, mis ta temale võlgnes. Nõnda teeb ka minu taevan isa teile, kui teie igaüks kogu oma südamest ei anna andeks oma vennale. Siin me näeme niisugust, see on tegelikult kõnetab, tegelikult meie kõik kunagi olime sellises olukorras, nagu see mees siin, nagu see sulane, kellel oli hästi suur võlg. Ja meil ei olnud seda mitte millegiga maksta. Enne seda, kui me kristlased olime ja need inimesed, kes seal praegu maailmas on, siis Piibel räägib sellest, et inimesed on pattu teinud, et Aadam juba tegi pattu ja meie ka siis pärast tegime pattu ja Piibel ütleb seda, et patu palk on surm ja me kõik olime ära teeninud selle surma. Meil ei olnud mitte midagi maksta, et ennast kuidagi lunastada sellest. Ja mida siis Jeesus meiega tegi, oli see, et Jeesus maksis hinna meie eest. Ja nüüd meil on andeks antud kõik meie patud, kõik meie üleastumised, me oleme täiesti andeks saanud, me oleme nagu puhas leht Jumala ees. Kiitus Jumala selle eest, kiitus Jeesusele selle eest. Niimoodi, et Jumal ei pea meeles ühtegi süütegu, mis meil oli. See on Jeesuse veri, mis peseb meil täiesti puhtaks. Ja siin me näeme seda võrdpilti ja siin, kes oli see mees, eks, tal oli hästi suur võlg. Ja tal ei saanud seda maksta, ta sai selle andeks, aga siis ta läks välja ja ta nägi kedagi teist, kes oli talle natukene võlgu ja siis ta läks ja hakkas teda piinama seal. Kuule, et vaata, et maksa mulle nüüd ära ja tal ei olnud millegiga maksta ja siis pani ta vangi ja Jeesus toob meile siin selle tähendamissõna selle kohta, et andestamise kohta. Siin salmis 35 ütleb, nõnda teeb ka minu taevan isa teile, kui teie igaüks kogu oma südamest ei anna andeks oma vennale. Me näeme seda, et Jumal tahab, see on Jumala käsk meile, et me annaksime andeks, et me käiksime armastuses. Ma ei hakka praegu neid kõike paljusid kirjakohti ette lugema, mis Piiblis räägib andestamisest, aga kui sa soovid, võid pärast ise netti minna ja sealt uurida neid kirjakohti interneti Piiblist. Aga neid on palju. Ma tahan, et me läheksime praegu ühte järgmisesse kohta, see on 1. Korintlastele 6, 9-10. Esimene kiri korintlastele, 6. peatükk, salmid 9-10. Siin on üks asi, millest ma tahan rääkida, mis on olnud mul niimoodi küllaltki südames, ma ei teadnud, kuidas ma selle
kas ma sellest räägin või ei räägi, aga ma ikkagi mõtlesin, et ma panen ta siia sisse ja kui ma täna tulin siia, siis ma tundsin oma südames väga just, et jagada sellest ja midagi veel lisaks, mille peale ma polnud varem mõelnud. Et see on niisugune kõrvalepõige, aga see läheb sellega nagu väga hästi kokku. Kõigepealt ka seda, et nagu me nägime Matteuse evangeelium 18. peatükk ja seda 35. salmi, või kõigepealt 34 ja seal ütleb, et ja ta isand vihastas ning andis ta piinajate kätte, kuni ta maksab ära kõik, mis ta temale võlgnes. Ja siin salmis 35 ütleb tähendamissõnana selle kohta ka Jeesus. Nõnda teeb ka minu taevane isa teile, kui teie igaüks kogu oma südamest ei anna andeks oma vennale. Niimoodi, et me näeme seda, et kui meie andeks ei anna, siis meid visatakse piinajate kätte. Ja millest siin räägib, on see, et see avab ukse saatanale. See on meie kristlaste, me oleme päästetud. Me oleme Jumala lapsed, me oleme teel taevasse, aga siin me näeme väga selgelt, et kui me ei andesta, siis me teeme sellega ukse lahti saatanale, et saatan saab tulla ja tuua hävingut meie ellu. See ei ole Jumala tahe. Ja see koht siin ei tähenda nüüd ka midagi sellist, et see inimene nüüd ei saa päästetud, kui ta andeks ei anna. Ei, see tähenda seda, vaid siin ütleb seda, et teeb ukse lahti, nii et saab halvad asjata ellu tulla. Ja nüüd ongi see kõrvalepõige, et ma olen kuulnud päris mitut inimest ütlemas sellist asja, et vaat, et kui see inimene et teeb seda ja seda, et siis tema taevasse ei saa. Näiteks, et kui mõni kristlane teeb mingit pattu, et siis tema taevasse ei saa. Või maailma inimeste kohta, et on ka, et mõni inimene, kes ta ei ole kristlane, ja siis ka, et näed, see tegeleb seal sellise asjaga, see tegeleb seal hooramisega, see tegeleb sellega, ja et siis nagu niimoodi kuidagi hukka mõistvalt tema juurde, et kuule, et kui sa sellist asja teed, siis sa lähed põrgusse. Ei ole ju, ta ei lähe ju selle pärast põrgusse. Ta on ennem juba, tal ei ole seda, ta ei ole oma patte andeks saanud, ta ei ole vabaks saanud patuneedusest. Ta ei ole vastu võtnud seda päästet, mille eest Jeesus on selle hinna juba maksnud. Kõik, mis ta tegema peab, on selle vastu võtma, et ta saab selle andestuse. See, kas ta nüüd seal hoorab praegu või ei hoora, eks ju, see ei puutu asjasse ja meie asi ei ole käia kedagi niimoodi nagu kuidagi hukka mõista. Ja lähme nüüd siis sinna kirja koha juurde 1. Korintlastele 6, 9-10. Või te ei tea, et ülekohtused ei päri Jumala riiki. Ärge eksige, ei kõlvatud ega ebajumala teenijad, ei abielurikkujad, ega lõpupoisid, ega meeste pilastajad, ei vargad, ega ahned, ei joodikud, ega pilkad, ega riisujad päri Jumala riiki. Siin me näeme sellist asja, et siin ütleb, et kes teevad selliseid asju, et nad ei päri Jumala riiki. Ja ma olen kuulnud seda, kus on kasutatud seda kirja kohta ütlemaks seda, et need inimesed ei saa taevasse, nad ei saa siis, nad ei saa päästetud, nad lähevad põrgusse. Aga siin ei räägi päästetud saamisest, siin ei räägi taevasse minemisest, siin räägib Jumala riigi pärimisest. Ja vaatame kõigepealt nüüd, mitte kõigepealt, aga nüüd siis vaatame Rooma kiri 14. peatükk ja salm 17. Rooma kiri 14:17. Seal ütleb seda, et Jumala riik ei ole ju söömine ega joomine, vaid õigus ja rahu ja rõõm pühas vaimus. See on Jumala riik. Jumala riik on õigus ja rahu ja rõõm pühas vaimus. Et need inimesed, kes teevad neid asju, kes elavad patus, kui nad on Jeesuse vastu võtnud oma isandaks ja päästjaks, nad on oma patud andeks saanud, kui nad midagi valesti teevad, nad panevad meelt, nad saavad andeks. Jeesuse veri katab kinni kõik patud, kõik üleastumised ja ma usun, et nad saavad taevasse. Aga see hetk, kui nad siin maa peal on, nad ei saa käia nendes õnnistustes, mis on siis Jumalal nende jaoks.
Luuka 17. peatükis ja 20. salmis räägib sellest, et kus need variserid rääkisid Jeesusega ja küsisid tema käest, et millal see Jumala riik tuleb. Aga siis Jeesus ütles, et Jumala riik ei tule ettearvatavalt ega öelda, et siin või seal on Jumala riik, vaid et Jumala riik on teie sees. Kui me saame kristlaseks, siis Jumala riik on meie sees. Nii et kui me teeme selliseid asju, siis meil ei saa olla siin rahu, meil ei saa olla rõõmu, me ei tunne ennast õigena, me oleme halvas olukorras elame siin. Me elame siin maa peal nii, nagu me ei oleks siis kristlased, et me hoiame ennast nendest õnnistusest eemal. Aga siis nüüd järgmine koht, mis ma loen, on Luuka evangeelium 18. peatükk, salm 24. Luuka evangeelium 18.24. Siin on ka siis üks selline kirjakoht, mida vahepeal mõned inimesed on ka kasutanud nagu sellise märgina, nagu et sellised inimesed nüüd ei saa Jumala riiki. Siin räägib siis ühest rikkast mehest, kellel ta elas oma elu hästi, muidu tegi kõike korralikult ja selline tore mees oli, selline armastas Jumalat ja siis ta läks Jeesuse juurde ja ta küsis Jeesuse käest, et mis ta veel tegema peab. Ja siis Jeesus ütles talle seal, et ta peab müüma kogu oma varanduse ära, aga ta ei tahtnud teha seda. Tal ei olnud seda nagu soov teha ja siis ta läks ja jalutas sealt kurvalt minema. Ja siin siis Luuka 18.24 ütleb, aga nähes teda kurvastavat, ütles Jeesus, kui vaevaliselt lähevad rikkad Jumala riiki, sest hõlpsam on kaamelil minna läbi nõelas ilma kui rikkal Jumala riiki. See on tegelikult täitsa võimatu ju. Või oota, ma vaatan, kuidas siin oli. Kaamelil minna läbi nõelas ilma, see ei ole veel see, et sina kuidagi proovid hakata sealt nõela august nagu läbi toppima, eks ju, vaid et sa talutada sealt läbi, see on võimatu tegelikult ju. Et siin Jeesus proovibki nagu seda näidata ära. Aga siis siin edasi salmis 26 kuulajad küsisid, kes siis võib saada päästetud? Kes siis võib saada? Et inimestele on oma tegude läbi täiesti võimatu saada päästetud. Ja vaatame salmi 27, ent tema ütles, inimeste käes võimatu on Jumala käes võimalik. Amen. Halleluja. Meie ise ei saanud mitte midagi teha selle jaoks, et me võiksime saada päästetud. Et me võiksime saada õigeks Jumala ees, et me võiksime saada vabaks patuneedusest ja me võiksime saada oma patud andeks. Me ei suutnud selle eest ise hinda maksta, aga tänu Jumalale selle eest, et temal on kõik võimalik. Ja see on läbi Jeesuse lunastustöö, kui Jeesus tuli siia, ta elas siin inimesena, ta kannatas siin meie eest, ta läks ristile meie eest, lasi ennast viia, seal ta sai patuks ja needuseks meie eest, suri meie eest, et meie võiksime saada vabaks patuneedusest, et me ei peaks surema, et me saaksime oma patud andeks ja 3. päeval Jumal äratas üles, et meie saaksime koos temaga elada. Ja siis ta viis oma püha vere taevas isa trooni ette ja see veri on see, mis peseb meid täiesti puhtaks. Meie ise ei saa selle jaoks mitte midagi teha, me lihtsalt saame uskuda ja selle vastu võtta. Amen. On veel kirjakoht ka piiblis, kus räägib sellest, et mis saab meid eraldada Jumala armastusest. Seal nimetab igast erinevaid asju, et mitte miski ei saa meid eraldada Jumala armastusest. Amen. Nii et ma usun, et see oli kellegi jaoks hea kuulda seda. Nii, aga vaatame siis nüüd seda andestamatust. Ja ma tahan seda, et me mõistaksime sellist asja, et Jumal on armastus. Jumal, ja meie oleme Jumala lapsed, keda ta armastab. Ja Jumal armastab ka maailma. Jumal armastab need inimesi, kes seal maailmas on tohutult palju. Me teame seda Johannes evangeeliumi 13. peatükist, 3. peatükist ja 16. salmist, et Jumal armastab maailma. Jumal juba ennem armastas seda, praegu armastab ja ta jääbki armastama inimesi. Ja see on mingi asi, milles meie saame järjest rohkem ja rohkem kasvada.
et mõistmises sellest, palju Jumal meid armastab ja palju ta armastab inimesi maailmas. Ja mis ma tahan, et sa näeksid ka, et inimesed mõistavad armastuse keelt. On nii, et sa võid hirmutada mõnda inimest, sa võid talle, ma ei tea, mida teha ja mida pähe proovida nagu suruda, see võib jääda kõik viljatuks, aga inimesed mõistavad armastust, siis nad avavad ennast. Ja ma tean, et mina mõistan armastuse keelt. Ja Jumal kõnetab meid alati armastusega. Kui mina oma elus olen mingist asjast loobunud, mida ma kunagi tegin, aga mida ma enam ei tee. Näiteks narkootikumide tarvitamisest, alkoholi joomisest, varastamisest, petmisest, hooramisest, mida iganes, eks ju, sellistest asjadest. Ega ma jätnud neid asju sellepärast maha, et nüüd Jumala kuri käsi oli mu kohal ja ütles, et tead, kui sa seda ei tee, siis lähed põrgusse. Ei olnud. Ma kogesin seda, et Jumal armastab mind. Ja kui ma nägin seda Jumala sõnast, et ta näitab, tead, ei ole hea varastada, eks ju, et mine tee tööd, et sa saaksid olla õnnistuseks teistele ja erinevad asjad seal, eks ju. Et kui ma just nägin selles Jumala armastus selle taga, siis see puudutas mind ja ma võtsin selle vastu. Ja ma usun ka seda, et kõik inimesed on, kui nad mõistavad tegelikult, et Jumal tahab neile head, siis nad ka võtavad selle vastu, mis Jumalal on nende jaoks. Nii et kui me vaatame siis neid asju, siis see ei ole lihtsalt mingisugused käsud ja reeglid, mida keegi tegema peab või kellegile nagu nina peale õõrumist või kuidas seda öeldakse. Midagi sellist. Nii, aga vaatame, mis asjad on need andestamatuse tagajärjed. Andestamatus on midagi sellist, mis närib sees poolt. See võib hakata niimoodi närima, et sa kohe tunned, kuidas see närib. Ja andestamatus on tervisele halb. Ta on nii füüsilisele tervisele kui vaimsele tervisele. Ja ei lase paranemisel toimuda. Kui on keegi liiga teinud kellegile, siis tavaliselt on olnud seal mingisugused haiget saamised, mingid asjad. Aga kui see inimene hoiab kinni sellest halvast ja ta tuletab seda pidevalt meelde ja ta mõtleb, et küll mulle ikka tehti halba, küll see oli ikka halb inimene ja küll see oli ikka halb, mis mulle tehti tõesti, et see oli ikka midagi nii väga jubedat, siis see kõik tuleb nagu reaalselt jälle ellu ja see inimene jälle elab seda läbi, ta ei saa sellest lahti. Et Jumal on küll ta eest kõik talle valmis teinud, et ta saaks elada täielikku elu, aga kui ta ise sellest kinni hoiab, siis seal ei saa toimuda seda paranemist. Sellepärast, et ta jätkuvalt toidab seda ja toidab seda ja toidab seda. Ma ütlen, et sina seda teed, aga võib-olla on olemas, aga sul on ikkagi hea kuulata, nagu me oleme kuulnud siin selles seerias, et selles reaalse elu seerias, et see ei pruugi olla sinu enda jaoks, aga võib-olla sa tead kedagi, keda sa saad teinekord aidata. Mõnda sõpra, kes on raskustes oma elus, ta on seal suures probleemis ja ta tuleb sinu abi otsima, et ta teab, et sa oled kristlane, ta on näinud, kuidas Jumal sind on aidanud ja ta tuleb süda murtud sinu juurde, et palub abi su käest, sa tead, kuidas seda aidata. Nii et ma ikkagi palun, et hoia oma süda lahti. Julgustan sind hoidma. Ja andestamatus on selline asi, mis tahab tulla sinu ja Jumala suhte vahele. Niimoodi, et sa ei tunne ennast õigena Jumala ees. Vaatame korra esimene Johannese kiri, 1. peatükk 9. salm. Esimene Johannese kiri, 1. peatükk 9. salm. Kui me oma patud tunnistame, tema ustav ja õige, nõnda, et ta annab andeks meie patud ja puhastab meid kogu ülekohtust.
Ja kui on siis selline asi, et sa tunned, et see midagi on sinu ja Jumala vahel, eks, ja see annab tunda, kui andestamatus on sees, siis inimene teab seda. Sa tunned, et ei ole rahu sees, sa tunned, et nagu me siin rääkisime ka sellest, et see avab ukse kuradile, et kurat saab tegutseda. Ja see ei ole siis see, et Jumal saadab karistuseks haigusi või selliseid asju, Jumala käest ei ole haigused. Siis on see, et mis see võib avada ukse saatanale. Isegi maailmas arstid on öelnud seda, et üks selline põhiline haiguste tekitaja on selline stress ja selline pinge ja andestamatus on selline väga suur pinge tekitaja. Aga siis 1. Johannes 1.9, et alati kui me tunneme, et midagi meil on sellist meie ja Jumala vahele tulnud, siis me saame oma patud tunnistada ja Jumal annab meile andeks ja ta puhastab meid kogu ülekohtust. Kiitus Jumalale selle eest. Amen. Ma tean, et mul oli küll niimoodi, et kui ma sain päästetud, siis mingi periood oli läinud, eks ju, ikka sai veel elatud teistmoodi kui praegu elan. Praegu ka ela, eks ju, loomulikult pühaku elu täiesti, eks ju, ikka inimesed maa peal, et vahest ikka juhtub midagi, aga siis ma tean, et alati ma saan andeks paluda Jumala käest. Ja ma mäletan, kui mul esimest korda oli selline tõelisema asi, et oli see, et kus mul oli, ma mäletan, ma läksin kirikusse, ma olin eelmine päev joonud pudel veini ja ma tundsin, et mul pea natukene valutab, et raske oli võtta vastu Jumala käest, kuulda Jumala sõna ülistada, kuna ma tunnen, et peavalu on siuke. Ja siis Jumal pani südamesse, et tead, et sa ei pea tegema seda. Või tähendab, et sa võid saada lahti sellest. Ja tänu Jumalale, et sellest on nüüd möödas 12 aastat vist või, kui ma viimati alkoholi jõin. Ja see on tänu Jumalale sellest, tema tegi mind sellest vabaks. Ja see asi, mis segas, nagu see sai täiesti ära kõrvaldatud. Ja nii hea, kui sellist asja ei ole. Ja ma tean, et praegu, tänapäeval on ka nii, et kui meie midagi teeme valesti ja me tunneme, et midagi nagu takistab meie suhtes Jumalaga, siis me saame julgelt minna tema ette ja paluda andeks, tunnistada oma patud, ta annab andeks ja meil saab olla jälle see puhas suhe temaga. Kiitus Jumalale, kiitus Jeesusele. Ja järgmine asi, mida me vaatame, on see, et andestamatus põhjustab seda, et palved ei saa vastatud. Me kõik teame, ma ei tea, kas kõik, aga et kindlasti paljud teavad sellist kirja kohta, mis on Markuse evangeelium 11. peatükk, salmid 23-24. Seal ütleb seda, et tõesti ma ütlen teile, kes iganes ütleb tollele mäele, kerki ja kukutan merre ega kõhkle oma südames, vaid usub, et see, mis ta räägib, sünnib, siis see saabki talle. Ja siis salm 24 ütleb, et seepärast ma ütlen teile kõike, mida te iganes palves endale palute, uskuge, et te olete saanud ja see saabki teile. Seal räägib palvest ja kohe edasi salmis 25, Markuse evangeelium 11.25, kas ma teile juba ennem ütlesin? Ma ei mäleta. Kui ei öelnud, siis nüüd ütlen Markuse 11.25. Ja kui te olete palvetamas, siis andke andeks, kui teil on midagi kellegi vastu, et ka teie isa taevas annaks teile andeks teie eksimused. See nii tihedalt on palvega seotud. Et sellepärast on nii oluline andeks andmine. Sellepärast Jumal tahab, et me annaksime andeks. Selleks ta ütleb meil nii mitu korda siin Piiblis, et ta toob nii selgelt välja, et see on asi, mida ära lase enda ellu. Selline asi nagu andestamatus. Ta tahab, et meil oleks siin parim siin elus ja ma tean, et meie ka tahame seda, eks. Ja kui me näeme ja mõistame seda, siis me anname oma parima, et teha seda, mis ta meile näitab ja ma loodan, et me täna kõik saame rohkem ilmutus sellest, mis on Jumala tahe ja Jumala plaan meie jaoks, et rohkem käia selles. Ja andestamatus on ka selline asi, mis eraldab inimestest. Üks asi on see, et lihtsalt, et oma ette tõmbuda, mõelda, et selline inimene mõtleb, et tead, et küll on ikka seal siuksed halvad teevad halba ja siis teine asi on ka see, et selline inimene muutub nagu kibedaks ja siis tal on enda halb olla, aga siis hakkab mõjutama teiste suhteid, seda ka teistega ka ja siis igal juhul ta põhjustab eraldust. Sellepärast sellise inimesega eriti ei taha läbi käia, kellel on andestamatus. See on siuke nagu selline kibe mürk nagu
millest on nagu hea lahti saada. Ja ta on midagi sellist, mis põhjustab vihkamist, vaenu ja siis ja mitte ainult selle inimese vastu, nagu ma siin just hetk tagasi mainisin ka, et mitte ainult selle inimese vastu, kes sulle halba tegi, või talle tegi siis, ja vaid ka teiste vastu, sellepärast, et vihkamine on selline asi, et kui see sees on, siis see hakkab mõjutama ka kõiki teisi suhteid. Nii et siin me nüüd vaatasime nende andestamatuse tagajärgi. Nüüd me selgelt, tegelikult me näeme siit seda, et see on üks niisugune vastik asi, millest on hea eemal hoida. Seda on hea tegelikult teada, selgeks teha enda jaoks, mis seal taga nagu kõik on. Et mina tean seda, et kui minu elus näiteks on mõndasid asju, millega mina maadlen, siis mul on hea alati teha endale selgeks, et mis Jumal selle asja kohta arvab. Et otsida Jumala sõnast selle kohta kirjakohti, kus räägib, et mis Jumal selle asja kohta arvab, siis saada endale niisugune selge pilt ja et siis näha seda nii, nagu Jumal näeb. Amen. Nii, ja siis me sealt Matteuse evangeelium 18. peatükist me näeme seda, et meie kohustus on andeks anda. Ja et kuna meil on nii palju andeks antud, tohutult palju ju, see on kirjeldamatult palju. Ma julgustan sind, et kui sa lähed koju, ma ei tea, kas täna õhtul või millalgi, siis võta see kirjakoht, kus seal räägib sellest, et lihtsam on kaamlil minna läbi nõela silma, kui siis rikkal pääseda sinna saada päästetud, siis loe seda ja mõtle selle peale tegelikult, et kui võimatus oli meie käes, iseenda käes, et saada päästetud. See oli täitsa võimatu ja Jumal tegi meie jaoks midagi sellist. Ta andis oma kõige kallim, oma poja Jeesuse meie eest. Ja nagu mainisin ka, et Jumal oma sõnas ütleb paljudes kohtades, me peame andestama, et see ei ole lihtsalt käsk, et sa pead, vaid see meile eluliselt vajalik. Kuna see on siis patt ja see toob hävingut ja surma enda ellu ja enda ümber olevatesse inimestesse ja siis suhetesse, efektiivsusesse, selleks, milleks me siin maa peal oleme, see takistab meil nii palju olemast Jumala esindajalt siin, kui on olemas andestamatus. Nii, aga nüüd läheme siis vooruse juurde, andestamine. Vaatame natukene sinna ka. Kiri Efeslastele 4:32. Olge üksteise vastu lahked, halastajad, andestage üksteisele, nii nagu ka Jumal on teile andestanud Kristuses. Me näeme väga paljudes kohtades seda, et Jumal ütleb meile, et me annaksime andeks ja siin on selline väga hea näide ka, et kuidas siis andestada. Et see on täpselt nii, nagu Kristus andis andeks meile. Tähendab, nagu Jumal andis meile andeks Kristuses. Ta andis meile andeks nii, et ta ei mäleta mitte midagi. Ta on selle ära unustanud. Ta ei tuleta seda meelde, ta ei tõsta seda esile, kui midagi on, et vaata, mida sa siis ja siis tegid, oled sa ikka. Kõik, ta on unustanud selle. Ja kui andestada, siis me peaksime samamoodi andestama. Andestus on siis, kui sa annad andeks, siis andestus on alati valmis lahti laskma sellest nagu nõudest, et kui keegi tegi sulle midagi halba, et siis saada seda hüvitist. Ja andestamatus loobub kättemaksust. Ja kui sa annad andeks, siis tuleb kergendus. Läheb selline kergemaks, selline koorem läheb südame pealt ära, tuleb rahu, tuleb rõõme. Siis saab taastatud see päästerõõme.
saab see saatana luks kinni pandud ja me saame kõndida täielikult selles, mille Jeesus on meie jaoks lunastanud. Ja nüüd järgmine asi on see, et siis me saame käia tervises, siis Jumal hoiab haigused meist eemale. Me näeme seda, et kui pärast vaatate näiteks sinna 3. Moosese raamatusse peatükk 26, seal räägib sellest, et kui see on Vana Testament, seal räägib sellest, et kui Jumala rahvas peab tema käske, siis ta hoiab nendest, siis ta õnnistab neid hästi palju ja siis ta hoiab kõik haigused ja tõved ka neist eemale. Aga kui me nüüd läheme Uude Testamenti, see on Johannese evangeeliumi 13. peatükk ja salm 34. Johannese evangeelium 13:34. Siin ütleb, et ma annan teile uue käsu, armastage üksteist, nõnda nagu mina teid olen armastanud, armastage teiegi üksteist. Ja Jeesus ta on andnud meile uue käsu, see on armastuse käsk. Et see ei ole käsk, mis on lihtsalt kirjutatud kuskile kivilaudade peale ja mida peab tegema ja mida oli suht võimatu täita. Aga Jeesus on andnud meile uue käsu, ta ütleb, et me käiksime armastuses. Ja kui me käime armastuses, siis me täidame kogu selle, siis see ütleb, et selles on nagu kogu see käsuseadus kokku võetud. Ja siis Jumala tõotus on ka see, et ta hoiab kõik haigused ja asjad eemale meist. Ja see on üks asi ka, milles ma enda suhtes olen vaadanud ja ma julgustaks ka teistel teha seda, et kui on mingit haigust tulnud, siis alati vaataks, et mille pärast see on. Kas on kuskilt jäänud mingisugune uks lahti, niimoodi, et on saatanal mingit ligipääsu jäänud nagu. Sellepärast, kui me saame siit näha seda, et kui me teame seda, et Jeesus on maksnud ja et tähendab, et tema vermete läbi on meile tervist tulnud ja et see kuulub meile ja et sellel ei ole mingit õigust olla meie elus. Ja kui see tuleb kuskilt sisse, siis meil on õigus sellele vastu seista. Kui mingi asi on korrast ära, siis see asi korda seada ja me võime kindlalt selle vastu seista ja see peab lahkuma. Amen. Ja see uus armastuse seadus, see on mingi selline seadus, mis on pandud meie südamesse. Jumal on pannud meie sisse oma armastuse. 1. Johannese kiri 3. peatükk ja 14. salm. Kas ma vaatasin siin ennem? Esimene Johannese 3:14. Me teame, et oleme tulnud surmast ellu, sest me armastame vendi, kes ei armasta, see jääb surma. Ja me teame seda, et Jumal on pannud meie sisse oma armastuse. Ja kui me armastame, siis me võime teada seda, et me oleme tulnud surmast ellu. Me saame olla rõõmsad, me teame seda, et me oleme päästetud, meil on olemas see pääste rõõm. Ma ütle seda, et kui me mingi hetk ei käi armastuses, et siis me oleme teel põrgusse, ei, mitte seda, vaid siis meil saab olla see kindlus, meil saab olla see päästekindlus ja rõõm meie südames. Ja see on tegelikult meie kõigi sees olemas, kui mõnikord mõtled, et ma ei suuda seda inimest armastada. Minu elus on küll tulnud sellised olukordi ette, kus keegi on midagi teinud ja siis on olnud niimoodi, et tõesti siuke, et viha on sees ja siis aga Jumala see armastus on sees, see sees nagu kraabib või kriibib niimoodi, et tead, sa tunned, et midagi on nagu valesti. Ja siis ma olen palunud ka Jumala, et aita mul armastada selle inimest nii, nagu sina teda armastad, aita mul näha teda nii, nagu sina näed. Ja siis on võimalik näha ja siis on võimalik armastada teda. Mitte võib-olla minna sinna ja öelda, et tead, ma nii väga armastan sind, aga lasta lahti sellest haiget saamisest, anda talle andeks
ja paluda, et Jumal teda õnnistaks, et ta võiks saada päästetud ja et Jumal teeks ta südamest tööd, saadaks inimesi ta juurde, kes talle evangeeliumi kuulutaksid. Ja mitte keegi meist ei ole täiuslik, et me kõik oleme siis sellises jätkuvas protsessis. Me kõik vajame seda, et meile aeg-ajalt antakse andeks. Ja me teame ka seda kõik, eks, kui sa ütled, et me teame seda, et see, mida sa külvad, seda sa lõikad. Kui sa annad andeks, antakse sulle andeks. Kui sa oled armuline, ollakse sulle armuline. Et see on selline külvilõikuse seadus, mis kehtib kõigest siin maa peal. Nii et me peame siis olema armulised üksteisega, et sellel teel, kui me muutume rohkem Jeesuse sarnaseks. See on selline pikk protsess, mis kestab kogu selle elu. Et me kõik siis teeme vigu, meil on valesid hoiakuid, igal ühel on oma nõrkused, aga ka tugevused. Aga meie asi on andeks anda ja julgustada edasi minema. Andeks anda nii teistele ja kui ise endale need vead, mis teinud, et neist ka ei ole hea kinni hoida. Ma pean kiiresti tegema, et see aeg läheb kiiresti. Küsimused palun pärast. Aga järgmine asi siis, et millest ma kindlasti tahan rääkida, et oluline on unustada see, mis on selja taga ja sirutuda selle poole, mis on ees. Nagu siin alguses sai mainitud ka seda, et kui andeks ei anna, siis sa hoiad nagu kinni sealt minevikust. Sa ei saa edasi liikuda. Vaatame kiri Filiplaste 3. peatükk, salm 12. Kiri Filiplastele 3.12. Ja seal ütleb seda, et mitte, et ma selle oleksin saanud või oleksin juba täiuslik, aga ma püüan kätte saada seda, mille pärast Kristus Jeesus on minu kätte saanud. Vennad, ma ei arva endast, et ma olen selle kätte saanud ühte, aga ma ütlen, ma unustan kõik, mis on taga ja sirutun ees oleva poole. Ma püüdan sihtmärgi poole, Jumala üleva kutsumise võiduhinna poole, Kristuses Jeesuses. Ja siin ütleb siis, et ma unustan kõik, mis on taga ja sirutun ette poole. Kui inimene ei unusta seda, mis on ta selja taga, kui ta jääb sinna kinni, siis tema ettepoole liikumine, see on takistatud. Ja kuna see, mis seal selja taga on, siis see hoiab kinni, see on nagu nii raskendatud. Nii, et siis oluline on unustada, mis on selja taga ja sirutuda ettepoole. Ja kui andeks anda, siis on ka nii, et see on oluline ka mitte rääkida sellest inimesest halba. Teistele temast mitte rääkida halba, mitte mõelda halbu mõtteid tema kohta. Kui tulebki meelde, siis öelda, tead, et ma olen talle andeks andnud. Et Jumal, palun õnnista teda. Mitte keegi ei võlgne mulle mitte kui midagi. Ja mitte ootama seda, või mitte mõtlema kuidagi nii, et küll ta ikka peaks olema, et ma olen selline eeskujulik kristlane, et ma talle andeks andsin. Kui ma kristlane poleks, küll ma läheks ja teeks talle praegu, ma annaks talle seda ja tead ta mulle veel võlgu ka, et ma nii hea olen, ta peab mulle mõne hea teo tegema. Ei, see ei ole lahtilaskmine. Lahtilaskmine on see, et ma annan talle andeks, ta ei võlgne mulle mitte kui midagi. Ja me ei andesta selleks, et Jumalale kuidagi muljet avaldada. On nii? Me ei pea muljet avaldama Jumalale selle. Me teeme seda sellepärast, et me saaksime ise käia Jumala parimas ja me saaksime täita seda eesmärki, mida Jumal meie läbi tahab teha. Vaatame, tegelikult ei vaata, aga hästi lühikeselt, Joosepi lugu. Joosepist on nii palju räägitud siin. Fredi mainis Joosepist, kui ta siin jutlustas, Randy Eplin mainis Joosepist ja teised ka kindlasti on maininud, aga just siin hiljuti. Joosep oli siis noor mees, kellel oli probleem oma vendadega ja piiblist Joosep siis. Iisaki poeg. Jah, Iisaki poeg Joosep siis. Ja tal oli probleem tema vendadega, vennad olid kadedad tema peale, tahtsid teda ära tappa, mõtlesid, et tapavad ära, viskavad auku, aga siis mõtlesid, et okei, et mis me tast ära tapame, meil ei ole tast kasu niimoodi, et müüme ta parem orjaks, saame raha. Ja siis ta läkski, oli ori kuskil
siis me teame seda, eks, et ta sai jälle ülendatud, et ta oli seal kuskil kojas, oli seal, ta pandi koja üle seal, Potifari koja üle, selline väga suur selline vastutus oli tal, see oli suur au tema jaoks, siis ta visati vangi, siis ta sealt toodi välja, Jumal tõi ta sealt nii välja, et ta sai Egiptuse peameheks siis, et oli seal veel see Egiptuse vaarao, aga tema siis oli seal kõrval, kes oli see põhitegelane, kes käsutas kõike. Ja Joosep oli mees, kes andis andeks. Ta andis kõik andeks, mis ta vennad olid talle teinud. Ja ta õnnistas oma vendi. Ja sellel hetkel, kui tema oli seal Egiptuse seal juht ja tema suguvõsa tuli tema ette sinna, siis tal ei olnud mingit kibedust oma südames. Ta armastas neid südames. Ta pidi ennast jõuga tagasi hoidma, et ta ei hakkaks nutma seal, et sellest suurest rõõmust, et ta saab oma vendi näha. Ja üks asi on see, et ta kindlasti ei oleks sellisele kohale saanud jõuda oma elus edasi liikuda, kui ta oleks andestamatus olnud. Teine asi on see, et Jumal poleks saanud teda kasutada, et õnnistada tema perekonda, et õnnistada teisi inimesi. Nii et Jumal sai kasutada Joosepit vägevalt. Ja Jumal tahab kasutada sind, et ta saaks õnnistada neid inimesi, kelle tema on sinu ellu toonud, sinu pereliikmed, su sõbrad, tuttavad, kes iganes su elus on. Ja minu meelest seda on nii valus vaadata, millist kahju teeb just selline, see andestamatus inimeste eludes, eriti just selline andestamatus, mis puudutab otseselt nagu lähedasi inimesi, mis puudutab seal pereliikmeid, sugulasi, asju. Et tegelikult ma arvan, et väga vähestel on olnud üldse niisugune väga täiuslik elu, eks ma arvan, et mitte kellelgi ei olnud, eks. Et me kõik oleme mingil määral kuskil saanud kannatada, on tehtud asju, oleme ise teinud asju. Ja ma hästi lühidalt ütlen siin enda loo, et kui mina ise olin, laps olin seal mingi 10, 11, 12, ma täpselt ei mäleta. Ja siis oli ka niimoodi, et meil perekond lagunes ära, et seal enne seda oli juba niimoodi, et isa oli niisugune suht nagu terrori all hoidis perekond, eks, et mul on ime üldse, et tema vastu pidas, eks. Ja ta oli aeg-ajalt ka hea isa selline, aga suht niisugune nagu väga karm olukord oli kogu aeg. Ja ma ikkagi armastan teda väga palju, aga minu ema siis, kui ma olin mingi 11-aastane vist, ja siis ta haigestus. Isal oli seal aeg-ajalt, ta jõi ka, eks ju, olid niisugused, mis mõjus tegelikult väga halvasti kogu perekonnale. Raha läks sinna, siis käitus väga halvasti. Ja siis ema lahutas, kui ma 11 olin, ema ja isa, tähendab, ema haigestus, kui ma olin 11-aastane, ema ja isa lahutasid mingi hetke, ema läks kuskil ära, eks ju, et siis ma ise jäin isa juurde, et kuna ma ei tahtnud, et isa üksi jääb, kuna kõik teised lapsed läksid ema juurde, niisugune mitte hea olukord, siis mingi aeg läks jälle mööda, siis isa läks mingi teise naise juurde, siis mingi hetk isa sai insuldi ja see oli jälle mõni aasta edasi. Ja selle kõige keskel tegelikult oli hästi palju niisugust valu ja haiget saamist. Ja ma arvan, et tegelikult paljud inimesed on seda kogenud. Ja oli sellised aegu, kus nagu mitte kedagi ei huvitanud, eks, et kus ma elan või mida ma söön või mida ma joon. Ja oli niisuguseid erinevaid asju. Ja kui ma sain päästetud, siis ma pidin otsustama käia armastuses. Ega ma tegelikult muidu ka ei hoidnud mingit niisugust tugevat viha kogu aeg sees, aga ikka oli mingisugune niisugune valu või mingisugune nagu haiget saamine sees, mis takistas suhtlemast, mis takistas tegelikult niimoodi kuidagi vabalt olemast, elamast, eksu, et ikkagi oli niisugune asi, et tead, haiget saamine nagu sees. Ja see, häiris nagu suhteid. Aga ma otsustasin käia armastuses ja kõigest sellest haiget saamisest lahti lasta ja ma teadsin seda, et Jumal on mulle andeks andnud ja mina saan kõikidele anda, eks ju. Mitte, et mina ise pühak oleks olnud, aga ma olen ise ka teinud teistel halba, eks ju. Aga tänu Jumala, et ma olen uus loodu Kristuses Jeesus, see kõik vana on möödunud. Ja aastad hiljem, eks ju, siis ma sain oma isaga kokku ja ma olin vahest ka vahepeal ikka näinud ja siis ma rääkisin talle, et ma olen päästetud saanud. Ja ma juhatasin temaga Kristuse juurde. Ja ma usun, et ta on ka praegu päästetud. Ta nüüd küll suri peale seda mingi aasta aega hiljem, sellest on nüüd 6 või 7 aastat möödas,
aga ma tean seda, et ta on taevas ja mul ei ole mingit kibedust tema vastu või mitte midagi sellist. Ja ma olen isegi, näinud isegi niisugust unenägu, et kus ma olen pärast üles ärganud ja ma tean seda, et ta on taevas. Ja ma sain teda kallistada ja nii et hästi hea on teada seda, kui mitte kellegiga sul ei ole mingit niisugust asja mis on vahel, mingit andestamatust. Isegi need inimesed, kes kunagi on võib-olla teinud, eks ju, et lase lahti sellest, et sellest ei ole mõtet kinni hoida. Isegi võib-olla, kui seda inimest enam ei ole, eks ju. Ja vanaemaga on ka, eks ju, et mul on vanaemaga olnud nii head suhted, kui mitte kunagi varem. Täiesti super, kiitus Jumala selle eest. Ma lähen rõõmuga talle külla, ta võtab mind rõõmuga vastu ja vanaema sai ka päästetud sinna, ma ei tea, aastaga tagasi või umbes nii, et kiitus Jumala selle eest, et ta võttis Jeesus vastu oma isandaks ja päästjaks. Ja oluline asi on ka see, et ära jää põdema, kui keegi sulle ei andesta. Sina tee enda osa, et ma annan talle andeks, ma ei pea meeles halba, ega mis mul on tehtud või kui keegi teine, eks ju, hoiab sinu vastu midagi, siis ära jää põdema selle pärast, et see on tema hoiak, tema asi, eks ju. Et sina anna enda parim, et käia, et teha oma osa ja edasi elada. Et mina olen otsustanud seda, et ma annan andeks kõikidele, et ma ei lase mitte millegil tulla sellisel hävitaval enda ellu. Ma tean, et on olemas inimesi, eks ju, kes mingi asja pärast ei ole mulle andeks andnud, neil on midagi aga see mind ei häiri, et mina olen nendega rahus käin. Et mina ikkagi hoolin neist, mina armastan neid, kui avaneb võimalus, ma näitan neile Jumala armastust, aga ma ei hakka enda nahast välja roomuma selleks, et seda näidata. Ja Matteuse evangeelium 18:22. Sa ei pea praegu pöörama, kui sa ei taha, et me siin aja kokkuhoiu mõttes. Võib tekkida küsimus siis, kui palju peab andestama. Matteuse evangeelium 18:22 ütleb seda, et andesta 70 ja 7 korda. See on eestikeelne tõlge, ma vaatasin, paljud teised tõlked ütlevad mitte 70 ja 7 korda, vaid 70 korda 7 korda. Et mõnel võib-olla see arvutuse kalkulatsioon lõi tema kõik arvutused sassi ja nüüd ta mõtleb, et palju ma siis andeks lõpuks andma pean, aga et nii palju kui vaja ja andesta ja ära pea arvet. 1. Korintlaste 13:4 ütleb, et armastus ei jäta meelde paha. Viiking, palju on aega läinud? Nii et oluline on ka see, et anna uus võimalus. Et peaaegu tund, meil aega veel on natuke. Nii et anna uus võimalus. On see järgmine punkt. Luuka 6:29 räägib sellest, seal räägib sellest, et kui keegi sind lööb põse pihta, siis pööra talle teine põsk. Ja ma usun, et siin ei rääginud sellest, et kui keegi tuleb sind konkreetselt rusikaga lööma, et siis sa lihtsalt keerad talle teise põse ja et sa ei kaitse ennast. Ma usun seda, et see koht siin ütleb kindlalt seda, et kui keegi on teinud sulle midagi halba, anna talle andeks ja anna talle uus võimalus. Et sa annad talle uue võimaluse, sa enam ei pea meeles seda halba, mis oli. Sa annad talle uue võimaluse. Okei. Ma ei hakka pikalt rääkima siis. Ja see ei tähenda nüüd seda, et sa pead kohe usaldama. Et usaldus on teine asi. Mõned on nii, et tegi midagi halba, anna andeks talle ja siis talle ütleb ka, et miks sa nüüd ei usalda mind, ei anda andeks või et ära mine kaasa selliste asjadega, et see on väga siuke jama. Et selliste inimeste nõudmistega. Õpetussõnad 25:19 seal räägib sellest, et me ei peaks siis usaldama õelaid. Õpetussõnad 25:9.
19 ja õpetussõnad 25-19 ütleb, otse kui haige hammas või lonkav jalg on usaldus kelmi vastu hädaajal. Ja tegelikult on teisi kohti ka, kus räägib sellest, isegi Johannese 2.24 ütleb seda, et isegi Jeesus ei usaldanud kõiki. Ta ei usaldanud ennast seal teatud inimeste kätte, et kuna ta teadis inimeste asju, aga usaldus on mingi selline asi, mis tuleb ikkagi ära teenida. Kui see on ära lõhutud, siis mõne inimesega seda võib-olla kunagi, seda ei saagi taastatud. Mõne inimese puhul võib-olla see saab taastuda, aga niimoodi, et ära aja segamine andestamist ja usaldamist. Aga uus selles mõttes, et ikkagi inimesele tuleb anda nagu võimalusi selles suhtes, et mitte te nagu maha kanda, et selles mõttes. Mitte seda, et sa pead hakkama usaldama inimest, kes sulle väga haiget on teinud, et sa pead teda jälle kohe tagasi võtma ja kõike lubama ja ei, mitte seda. Et igal asjal on piir. Oluline on teada ka sellist asja, kuidas siis Jumal suhtub halbadesse inimestesse. Et selles kontekstis nüüd, et kui keegi meil halba teinud, siis tal andeks anda. Et Jumal on hea, Jumal armastab igat inimest. Ja Roomlastele 2.4 räägib sellest, et Jumala heldus tahab juhtida inimesi meelt parandama. Ta tahab teha head, et inimesed meelt parandaksid. Ja ma usun, et Jumal tahab kasutada meid selle jaoks ka. Et isegi kui keegi on teinud mingit halba, et tee head talle ikkagi. Tead, kus ma olen näinud seda nii lahedalt ikkagi. Tead, kui sa oled ikkagi teinud head, keegi on halvasti käitunud, siis tal on nii kontrast ju seda näha, et ta teab, mis ta tegi, aga ta saab head vastu. Siis on võimalus näidata Jumala armastust. Ja õpetussõnad 25-21 seal räägib sellest, et me teeksime, kui viha meil on nälg, anna temale leiba süüa, kui ta on janu, anna temale vett juua, sest nõnda sa kogud tuliseid süsi tema pea peale ja issand tasub sinule selle eest. Seal nüüd ei ole seda, et ta paneb talle tuliseid süsi pea peale, siis sa mõtled, et ma tal tulist sütt ei pane pea peale, et ma parem panen talle pea peale mingi kangiga panen talle pea peale, et ei mitte seda, et siin ütleb, et sa teed head talle, eks ju, kui ta on nälg, anna süüa, kui ta on janu, anna juua, et siis see mõjub talle nagu süsi pea peal. See armastus on selline, mis tungib niimoodi sisse inimesse, et see võib nii mõjutada teda heas mõttes siis, et võib juhtida teda meelt parandama. Amen. Ja ma usun seda, et meie eludes siin, et meie tegelikult selline eesmärk on näidata, tegelikult loeme ka selle eesmärgi ära siis kohe, 2. Korintuse 5.18-19. Teine kiri korintlastele 5.18-19. Sest see kõik on Jumalast, kes meid on enesega Kristuse läbi lepitanud ja andnud meile lepitusameti, kuna see oli Jumal, kes Kristuses lepitas maailma enesega ega arvestanud neile nende üleastumisi ning on pannud meisse lepitussõna. Jumal ei arvestanud maailma üleastumisi, kui ta andis Jeesuse Kristuse. Vaatame siit, kus oli nüüd. Et Jumal ei arvestanud seda, et ta lepitas maailma Jeesuse Kristuse läbi siis. Ja ma usun seda, et kui meie ei arvesta neid asju, siis me näitame Jumala iseloomu. Me näitame, mida siis Jumal nendest inimestest mõtleb. Ja siin ütleb salmist 18, et Jumal on meie sisse, ta on andnud meile lepitusameti. Et kui me käitume sellisel viisil, siis me näitame tegelikult Jumala headust, me näitame Jumala armastust. Me oleme need elavad Jumala armastuse märgid siin maa peal, kelle läbi inimesed saavad näha teda ja nad saavad pöörduda. Amen. Viimane kirjakoht veel ja siis
siis on tänaseks kõik. Johannes evangeelium 3:16-17. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jumal ei ole ju läkitanud oma poega maailma, et ta kohut mõistaks maailma üle, vaid et maailm tema läbi päästetaks. Jumal armastab meid hästi palju. Jumal armastab igat inimest hästi palju. Amen. Ma lõpetaks palvetan ka siin veel. Kallis taevane Isa, aitäh sulle sinu sõna eest. Isa, tänu sulle sinu armastuse eest. Tänu sulle sinu poja Jeesuse Kristuse eest. Tänu Jeesus sulle lunastuse ja pääste eest. Isand Jeesus, tänu sulle vere eest. Tänu sulle selle eest. Tänu, et sina oled teinud meid vabaks patuneedusest ja et meil oleme nüüd taevas Isa lapsed ja Isand Jeesus, et sina oled meie isand ja et me saame käia puhtana Jumala ees, et me saame elada seda elu täiega. Taevane Isa, ma palun seda, et see, mida me täna siin sinu sõnast kuulsime ja nägime, ma palun seda, et aita sina meil olla sinu sõna tegijad ja ma palun, et tuleta meile meelde oma sõna, et Isa, ma palun seda, et aita meile olla siin maa peal sinu esindajad parimal viisil. Ja ma palun seda, et sa puudutaksid ka iga inimest siin, et ta võiks kogeda seda, et sina armastad teda ja Isa, ma palun, et aita meile armastada veel rohkem igat inimest ka maailmas. Aita meile armastada nii, nagu sina neid armastad. Tänu sulle, taevane Isa, selle eest, et sa teed seda. Jeesuse nimel, Isa, aitäh sulle. Isa, ma tänan sind ka selle eest, et kui meil on midagi kerkinud meie eludesse, mingit andestamatust või midagi meie ja sinu vahel või inimeste vahel, et siis ma tänan sind selle eest, et me saame selle korda seada. Tänan, et sa oled meie jaoks teinud selle tee. Et kui me tunnistame oma patud, siis sina annad meile andeks. Aitäh, Isa, sulle selle eest. Ja ma palun, et las me kõik alati mäletada seda, et sina alati ootad meid enda juurde, et sa mitte kunagi ei tõuka meid enda juurest eemale. Ma palun seda Jeesuse Kristuse nimel ja ma tänan sind. Aamen. Amen. Kiitus Jumalale. Ja kas said täna midagi head Jumala sõna?